Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Kablaawan da kayo amin iti naragsak, narangpaya, ken narangay a panang pasangbay iti Paskwa, ken panang pasungad iti baro atawan. Maminsan pay, pagyamanan mi manen ti awan sarday na, ngayon kay panang tartarabay, dito'y programa tayo. Kas iti kanayon ko nga ibaga, sapay kuma taadda kayo akanayon iti nasayaat a kasasaad kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Kablaawan da kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta ikan biag ita ket naadaw iti pakasaritaan ti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a faith. Manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kamanpay iti naimbag ken naragsak nga aldaw. Kastamoten kadag iti padak a dumdumngeg. Dawat ko iti apo nga sapay kuma tamataginayon ti salon atmo iti kasta ket agtultuloy ti ingka panangipaay iti naduma-duma a pakasaritaan dagiti papagayam nga agsursurat. No bilang mapili yumat nga idrama toy padas ko, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a faith. Naawi sakmet a nagsurat gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas ajak tupulos malipatan, nang runa no kastoy nga umada ni manen ti Paskwa. Ket no nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Fredo! Fredo! Hey. Isardeng mo pala ang daytar arabidam. Pangaldawon. Bakit? Pagbiit na ito yun. Hey! Ay na, umay kakit din tamangal daw tapay. Ituloy mo to inton madamdama day taubobraam. Oo. Uy, bakit? Oh! Ay, surati punot na ita. Ay na. Sakit, garang tinit. Wan nga raw. At iti danom lakay. Uminom ka pa'y. Ay, agyaman na bakit. Ay na, urayak lang nakaginawa. Ay, grabe ti pudot na. Ay, kanya ngayon nagita yung balon ba? Nang isabawak iti native a manok lakay. Sinagpawak iti papaya ken bulong ti marunggay. Ay na, nag-imas ay. Ay, aduman ti makan kan nukas tabakay. Ay na, ay na. Imbag ko na am magas ni Rodel itay ijay balay. Ison ati binaon ko nga agtilew ken mangparti iti manaw. Malaga ron, mangantan bakay. Anay, ay na, apaw mabisi na kaon. Oh, kumusta kayon kininanang, tatang? Ay, kinasayar kami, nakaw. Si Kakay, kumusta ka ditaan? Didak pa kadanagan, tatang. Okay, aklaan ditoy. Ay, nakakailiw na kauna yan, nakaw. Agandandad ka dita ka na yon, Wen ka di, tatang. Sana bale. Duwalaangan abulan ti urayan, sakbay ti panagbakasyon ko. Ha? Ay, kaya't mo asawin, adakan to dito iti Paskwa? Wen, tatang. Ay, nagsaya atang.
Ay na, maragsakan laki din ni nanang mau. No maamuan na ti panagawid mo, anak kaw. Iso ada kayo ti aganan na dita. Itikas na, nasalun at kayo adanunak into nagbakasyon na. Awan rumba nga pagtanagam ka na kami kanina ng mau. 100% na nasalon at kami. Inaldaw ka mapanigitalaon. Iso may exercise ti tulang may. Ngam saan nyo kumamat nga abusun ti Baguio, tatang. Kuna ni Insan Rodel, nagado ka nun titarakin nyo amanok kan pato. At dapay kalding kan baboy. Kasanuyo pa'y itan ama asikaso dagita. Ay, awan rumba nga pagdanagam, kunak manan. Napiksa kami pa itinam. Kapalan mi pa'y nga asikasuan amin, nga uri ang gigindan pa'y nga ubra, wano dingwan. Anya? Ay, basta, saan kayo unay nga agbambanog, tatang? Ibaon nyo latan ni Insan Rodel no adda saan nyo akabailan nga aramidan. Wala boss. Ay, matungpal tibilin mao. Ipagamtong araw, no kaano ti eksakto a panagawid mao. Tas sunduin da kanto kaninanang mo iti airport. Tay tulugan ni Rodel ti usaran may. Aday ta, nakasagana amin ng dagiti bagahit nga gawin. Sumagmamanulaan nga oras ti orayan. Itulod na kun ti driver iti airport. Kamaudyanan na. Makabakasyon ak matlaangan kalpasan ti talo atawan. Kat ti pagsayaatan na, nairanapay iti Pasko kan baro atawan. Ma-enjoy ko lakit diti agbakasyon. Ay, kailiw ko una yan dagiti dadakkel ko. Agkikita kami matlaangan. Ni mat Insan Rodel ti umawawag. Timan ngatan pasalubong na ti bagana. Hello, Insan. Di ka kadi madanagan. Binalkot kon ti parakan ka. Sinuratak pa yung tinagan mo. Itikas na, saan ang maisukat? Insan Faith, pasensya ka na. Masapo na mamuam tayo ito eh. Anya day ta, Insan? Ni Uncle Fredo, Insan. Oh, apay ni tatang, Insan Rodel. Nadisgrasya iti motor. Natayon. Di man ko na masunduan na kaya airport iti panagawid ko. Ngam apay akastoy matan tinasangpatag. Apay di mo man lay nulay di sasangpat ko, tatang. Apay. Insan. Nagsakit, Insan. Nagsakit. Apa yan ni tatang pa'y tinakapasamakan ti kastoy. Apay. Insan, magkalma ka na kuma. Amo ka na sakit. Amo ka na rigat. Agam, naskin na awatan tayo nga awanan ni Uncle Fredo.
Nalabit nga da na pimpintas a plano ti Diyos para kan kwa na. Kan para kada kayo nga imbati na insan. Nagrigat nga aklunan ti kastoy anak pasama kan kuana. Nakaragragsak iti nagsarita kami. Sakbay ti flight ko nga agawid dito'y Pilipinas. Urayawan ka na ti pasalubong na. Basta makaawid ang nasalunan. Uli ron insan. Nagtulog kami mait. Nga urayan na. Kagay lugan ti usaram ni nga kaili. Mapan ka no gumatang iti mais. Tay pundo na ako nang dagiti tarakin na. Di nakmatan inuray. Kas jay matan tinapasama. Unay matan ti kas ti anak pasama kada kayo tatang. Nagsaam apasama. Inton umay alawas gaya man ti panagsublim iti Hong Kong insan. Wan insan. Kat sikapay lang kumati makaamukin ni nanang. Sikapay lang kumati mangkadwakan ko na dito'y balay. Kabayatan ti kawan ko. Wan insan. Awan parekot iti dayta. Sana bale. Jaktun agrenyo iti kontratak kalpasan ti talo atawan. Agfurgudak ton. Iti kas na adanton kadwan ni nanang dito'y balay. Ay kat wana insan. Orasan nga isuda iti day di Uncle Fredo, ti biological parents mo. Impatagda ka mait. Kas pudpud no nga anak da. Wan insan. Amo, kanariknak dayta. Awan may bagak kadakwada. Impaay da amin akabailanda. Tapno maiparik na da kanya. Ti pamatag ti pudpud no anagan na. Agdayta ka manan insan. Agsaangit ka manan. Malagip ko man nga minanday di tatang. Nakasingsingpat. Nga maapay nga isupay ti nakapasamakan ti kasjay. Talaga kasta tibiyag insan. Nasakit man. Nga masapol nga awatan tayo ti kinapod no. Basta gan nanad ka mo ti jay, wine. Di mo baybayan ti bagi. Urayan may ti panagbakasyon mo. Na, imbulagat man beto ni Apo Inay. Ay, kasta unay aputot na. Ay, tinasayaat. Aglinong akman pa'y di takalkalapaw. Saan abalay, tadandanik meten malpas to'y kagaikak. Auntie Celia! Oh, tay! Ni Rodel, tagturong ditawi. Tay, aglinong kayo pa. Panay, nakapudpudot. Uwan baraw, orayan nakditan, tamapanta dita kalapaw. Nay, anya nga, dagiti bit-bit mo, Rodel. Ay na, inyagan kayo ti merienda nyo, antay. Lining ta kamutay, kan saba. Ay, nagimasin baraw. Siyempre, antay. Nasustansya na gitoy. At dapay dikit. Ay na, nagadun nga'y. Jak maibus na kita, Ay ka, merienda nyo tumanan, inton malam. Ay, sa bagay, Mala,
umay katamapan ta di ta kalapaw. Ijay ta nga ituloy ti agistorya, kabayatan ti panagmeryenda ta. Ay nasaysaya at matlaang nuing kaagpa-check up manang. Amangan kit di matnuan niya daytan amarikrik nam. Ay, banog ko la siguro daytaw ading kao. Nagmalmalumak ngamin itay ijay talon. Kat numasansan samat nga agsakit ti barukong mo. Saan mo't kit de? At dalaang dagiti gundaway akas la umirot ti panagangas ko. Iso nga ililutak itilana. Sa akto uminom iti medyo na pudot adanom, makaginawa akto matan. Ammo ka din ni Faith dayta. Saan? Kan maysa, awan panggap ko amang ibagakan kwa na. Diyak kayat nga isupay manen amainayon kadagiti pampanunutan na. Maas asya nakuna yun iti dayjeng ubing. Maladaga pa'y idinatay dagiti pudpudno at adakkel na. Isu ada kamin tinang padakkel. Ita, nasapa matlaeng apinanawan timbilang na nga ama. Ay adda akon di tamanang. Ang rumbeng nalaang amaamuan na ti marikrik nam. Manang, salun at mo ti isugsugal mo iti kastang aramidam. Awan rumbeng nga pagdanagam, Carmen ading ko. Banog ko laeng daytoy kunakmet. Kumusta kayong dita, nanang? Ay na, okay aklaeng anak ko. Adda ak ita dito'y talon. Madama ti abuno kadagiti mulak. Kita, naglalang tuda. San ka de? Aywan! Ay na, dadakkel dang agpayson, nanang. Kita dagiti pagay. Nagdadakkel ti dawan na. Wan nga rod, nanang. Ngam ne, kitain nyo di kayo unay agbanog. Manangdan kayo kadagiti kaaruba amang tulong kada kayo dita. Wan, anak ko. Adda tinangdanak idikalman anagabunaw. Adda basit sa andaan alpas. Iso ti itultuloy ko ita. Nasaya at nga rod no kasta, nanang. Aywan gayam, nanang. Naibaga ni Insan Rodel nga adda kanurikrik na anyo. Agudong kayo inton bigat. Ingkay to alaan ti ipawit ko akwarta. Kalpasan na, mapan kayon to agpa-check up. Ibagak kin ni Insan Rodel takuyugan da kayo. Ay na, awan sakit ko, anak ko. Pudno, ngagsaksakit ti barukong kuno ka. Angam saan mo takan ayon. Ugali ti bumakete, anak ko. Adun ti an-andayin ti bagi. Kat, kumusta ka mo ditan? Didak pa kadanagan, nanang. Okay, aklaan ditoy. Di yu iyaw awan ti saritaan. Nasaysaya at matlaang no agpa-doktor kayo. Itikas na, maamuan no anya ti makagapo ti pagsaksakitan ti barukong yu. Alawan no, anak ko. Mapanak to agpa-doktor, inton malpas ko dagiti pakakumikumak dito'y talon. Nala, agan-andad ka kumamo dita akanayaw. Di mo baybay antibagay, anak ko. Ay na, nakaay-ay at abuy-buyaan dagiti mulak nga aba. Layakan mais. Sabali lang dagiti dumadakkel metten na bagay. Agudungak man kit din ton bigat, tainak gumatang iti abuno. Abunwak dagitoy, iti kasta, mayat ti panagdakkel da. Ket napintas to umet ti bunga da. Ay, no si bibiyag pa'y kumaday ti Fredo. At na kumamot kadwak ita amaragragsakan amang buybuya kadagito'y amula. Ay, unay matlakit di ngaminan tigas at ti asawak. Nasapa na kami mo't apinanawan kin ni Faye.
ngam pagyamanak latat iti Diyos. Ngamin, uray saan mi apudpudno nga anak ni Faith. Impatagda kami met iti kastaunay. Isu na lang, takin ay kayat namuten ti mapanagtrabaho iti adayo. Ay, Diyos ko, sumron sa manan ti madiamarikrik-nak at tinasayaat. Itong ko pa'y laang. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year to save me from tears, I'll give it to someone special. Ala, nadalapos ko matan tinaka-frame aladawan ti ina ti amok. Ay sus, nabuong mutan. Adda awag ko. Ni mat Insan Rodel. Hello Insan, nakaawag ka mat. Insan, patip karam ko mati pakinagam mo. Ni, apay ka di Insan Rodel. Intaray mi dito ospital ni Auntie Celia. Ang daksang gasat. Tasanan na ispalda iti doktor. Anya, saan? Saan upod na dayta? Insan, Unay matante kastoy agasat dagiti nagbali na dadakal ko. Insan. Ubingak pa'y idinatay dagiti pudpud no dadakal ko. Gapo iti aksidente. Ado dagiti rigat kan sakit ang nagdaldala na kabayatan ti kaad na kiti adayo. Ita, nagsarunumat lang nga napukaw datan ng kananang. Apaya kastoy. Anya launa yan ti basol ko iti Diyos. Taapay nga inala naman amin na napatag kanya. Insan, di ka kumagsaw iti kasta. Mamati at panubok lang ti Diyos dagitoy. Panubok? Apay siya pay. Nagadumat dita tinaskan nga aglakam ka dagitoy. Ngam apay siya pay. Agkalma ka kuma, Insan. Apay! Insan, mawatak ti marikrik na. Ang insan arumbang asidiram ti Diyos. Kas na kunakon, nalabit nga darapimpintas a plano ti Diyos para ka. Talaga kade asaan da kan amalapdan nga agsublimanan ije Hong Kong kaanakan? Auntie, panagkunakat nalaklakaak ang makalipat no daak iti adayo. Nang ro na da trabaho apaka kumikumak. Ay, sa bagay matkit di Ket agan-anad ka nga rod ije akanayon wan. Wan auntie, awan rum mga pagdanagan nyo kanya. Da kayo pa lang ti makaamo dito'y balay ha. Kandag iti imulmulan ni nanang. Wan nga rod. Dandanin maapit dagiti mais nga inmulmulan Nagdadakkel ti bunga da. Wan nga rod auntie. Ngam di namatan maramanan dagita nagrigrigatan na. Kinapudno na kanayon asika ti rumrumwar itingiwat na tunggal agistorya kami. Di na kano kayat amarigatan ka. Isu nga aramidan na mat amin akabaalan na tapno makaurnong iti kwarta. Wan nga rod auntie. Kat day taunay ti pagsaksakitan tinakam ko. Kayat ko idang ikan itinasaya at apanagbiag.
Kas pa ng subad ko iti kinasaya at da kanyak. Ngam kastoy matan tinapasamak. Naamuak pa'y nga amin dagiti impopo it ko kat imbang ko na. Kat nakanagan pa'y kanyak. Ti pasbuk a nakita kiti silent na. No kasano ti kinapatagdakin ka, napatpatag ka pa'y kadakwada. Amok adi nakabaybay anti Diyos kaanakan. Di ka nga rod ko mamaupupay. Ituloy mulat ta ti agdayaw ken kuana. Ngamin, saan na tayo nga ikan ti panubok adi tay kabaalan asulbaran. Dayta ko mati kanayon mo alaglagipan kaanakan. Sumagmamanula ang alawas ti napalabas manipod na itabon ti inak, nagsubli ak matlaang adagos ditoy Hong Kong. Kat agingga ita addaak paylaang ditoy. Nagsaam day di apasamak, nagsaruno da matlakit din anapukaw iti imatang ko. Umada ni manan ti Paskwa iso amalagip ko dagitoy apasamak iti biyag ko. Aginggalangan ditoy Miss F. Kat pagyamanak unay tiing ka pa ng yornos para iti pan nakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Faith. Ken ka pagayam, Faith. Saan amaliklikan nga numaminsan ket sidiran tayo ti Diyos kadagiti saan anasayaat amapaspasamak kada tayo. Numaminsan ngamin di tay matamo atalyawan ti Diyos no panawan ti ragsak ken baligi. Isu nga di tay nga rod kumasidiran ti Diyos kadagiti panubok nga it-ited na kada tayo. Dagitoy ket pamuspusan na laang siguro tapno agsubli tayo ken kuana. Ad-adda nga rod apatibkaran tayo pay, ti pamati tayo, iti kasta di na tay baybayan. Alakastan pagayang Faith, kat pagyamanak unay, tiing ka pa nang ibinglay, iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.